Gaston, encore jeune homme, était un de ces gars de notre rivière qui, un soir de beuverie, avait croisé des recruteurs de la Royale. Quelques chopines plus tard, il avait signé ce que beaucoup de ses camarades plus vieux, et forcément raisonnables, pensaient être son arrêt de mort. Nous étions en 1778, au moment où la France venait ouvertement d'entrer en guerre contre nos meilleurs ennemis, les Anglais, pour aller prêter main forte aux insurgés américains. À peine le temps de se dégriser que Gaston avait déjà quitté sa Loire et ses bateaux pour embarquer à bord du vaisseau le Palmier, gouverné d'une main de fer par le baron d'Aours. Ce fut un Ardéchois, le capitaine André Amblard, qui remarqua le garçon pour son adresse à manier les boots et son agilité de singe. Il faut avouer que Gaston, quoique minot sur la rivière, avait déjà acquis une grosse réputation de gabier expert. Le capitaine Amblard savait reconnaître les hommes de valeur et se moquait de leurs origines. Lui qui avait franchi tous les échelons de la hiérarchie, voyait en ce Ligérien intrépide un soldat qui allait suivre son parcours. S'il se trompa sur l'envie de Gaston de faire carrière militaire, il n'eut pas à regretter la confiance qu'il avait placée en lui. Après 3 années de haute mer, de batailles et de blocus, le combat décisif allait mettre en lumière Gaston et André. En ce début de septembre de l'an de grâce 1781, François-Joseph Paul de Grasse était à la tête d'une armada de 24 vaisseaux, accompagnés de corvettes et de frégates. Face à eux, le redoutable amiral Thomas Grave. Le choc eut lieu le 5 septembre. Et de cette bataille furieuse, André fit un morceau de bravoure, rédigeant ses cahiers de guerre, rassemblés dans les mémoires d'un capitaine. Gaston, quant à lui, en serait marqué toute sa vie. Au milieu de cette bataille gigantesque, perché dans le grand hunier, notre gars se bouchait en vain les oreilles pour atténuer les gueulements épouvantables des 74 canons de son navire. Gaston et André furent des héros anonymes de l'une des trop rares victoires françaises sur la Royal Navy. Avoir participé à la bataille de Chesapeake Peak était leur grand titre de gloire. Heureux de rentrer entier au terme de cet épisode qui avait laissé 230 de ses compagnons au fond, Gaston, après ses 5 années d'engagement, ne songeait plus qu'à retrouver sa Loire et la tranquillité de ses chalands. À son retour, auréolé de cet exploit, il n'eut de cesse de raconter et d'enjoliver sans cesse ce fait d'armes qui avait décidé de la victoire des insurgés en 1783. Bien vite pourtant ses collègues, les oreilles saturées par cette aventure exotique, cette bataille navale qui tournait en boucle dans la bouche du héros, le boudèrent et le tinrent quelque peu à l'écart. Le pire pourtant pour lui furent les revers qu'il essuya du côté des jupons. Lui qui savait la gente féminine sensible au prestige de la guerre et de l'uniforme, s'imaginait charmer les demoiselles par son récit sanglant et haletant. Résultat catastrophique. Le grand guerrier se retrouvait à chaque fois le bec dans l'eau. Les petites s'empressaient de tourner les talons à son approche. Le pauvre Gaston, sans rien comprendre à ces rebuffades, qu'il prenait pour de la jalousie ou de l'indifférence de femme fragile, en rajoutait à chaque fois un peu plus dans les noirceurs de sa bataille, s'imaginant plus que jamais séduire celle qui passait à proximité de son bavardage belliqueux. Les dames s'envolaient aussi vite que les oiseaux au premier coup de canon.
Le pauvre garçon devint aussi malheureux que les pierres. C'est qu'il avait pris de l'âge à bourlinguer ainsi sur la grande mer Océane. Et tandis que beaucoup de ses compagnons avaient convolé, lui restait vieux gars et en éprouvait au fil du temps une grande amertume. Il s'enfonçait dans son récit, précisément celui qui le rendait insupportable à toutes celles qui n'avaient pas quitté la douceur de la Loire. Ainsi se morfondait notre pauvre Gaston. Quand trouverait-il une gentille petite femme qui ne relèverait pas ses jupons pour s'enfuir à son approche? Cependant, tout n'était pas perdu pour le cœur en détresse. Une demoiselle, redoutant de coiffer bientôt Sainte Catherine, aurait bien trouvé à son goût ce diable de bavard s'il n'était pas flanqué de cette histoire à dormir debout. Prénommée Agnès, elle était donc destinée à épouser un Gaston. Agnès un jour se donna du courage pour supporter toute une soirée le récit sans cesse répété du pauvre Gaston. Au terme d'une bataille qui n'en finissait pas de se gagner, le marinier lui avoua enfin une passion folle et la pria de revenir le voir le lendemain, ce que fit Agnès qui avait bien de la patience. Le lendemain, Gaston ne lui susurra que 2 ou 3 mots gentils avant de recommencer sa litanie navale. C'est alors que, sans lui permettre d'aller plus loin dans l'horreur des canonnades, Agnès, en lui touchant délicatement le bras, déclara: « Mon cher Gaston, vous dites me trouver charmante et avoir un peu d'amour dans votre cœur pour moi. Je n'en crois rien. En réalité, c'est le guerrier resté sur les navires de Sa Majesté dont vous êtes follement épris. Cessez de parler de votre guerre et vous découvrirez l'amour. » Sans un regard pour le bavard, Agnès s'en alla. Gaston passa la soirée seul à ressasser cette incroyable réflexion. Amoureux du soldat qui persistait dans son souvenir. Amoureux de ce passé glorieux qui le rendait aveugle à son présent de simple batelier. Elle n'avait pas tort. Jamais personne ne lui avait tenu pareille parole de vérité. De ce jour, si sa mémoire resta indemne, sa langue n'évoqua plus jamais cet épisode qui lui avait mis toute la Loire à dos. Gaston, redevenu charmant compagnon, ne laissa pas son Agnès coiffer Sainte Catherine, et il fut pour elle le meilleur des maris. Ils passèrent bien des années ensemble, eurent des enfants et des petits-enfants. Agnès, sur le tard, cependant, demanda à Gaston de transmettre au sien le souvenir de son passé lointain. Mais il n'en voulut jamais rien savoir. Il garda à jamais dans la gibecière de sa mémoire ce récit qui se perdait dans les sables de la Loire. Il en avait trop parlé à son retour et désormais, la Révolution puis l'Empire avaient appris aux gens raisonnables à se défier des aventures guerrières. Quand il mourut au terme d'une belle vie de marinier et de bon mari, il emporta dans la tombe ce qui avait fini par être oublié de tous le long de la rivière. Il fallut qu'un capitaine, quelque part en Ardèche, couchât sur le papier son récit picaresque pour que je puisse ici vous restituer une part bien mince de l'aventure de cet incroyable flibustier de Loire. À trop parler, on finit par ne plus être écouté. Gaston, grâce à Agnès, l'avait compris à temps. Il est possible que votre serviteur n'ait pas la sagesse de ce brave garçon. Je vais me taire
pour que vous ne me tourniez point le dos. J'entends un canon qui tonne. Je vois la mer qui se couvre de sang. Il est pourtant plus temps que je ferme mon clapet. Après des années d'enfer, combattant pour notre roi, sur les vaisseaux de guerre, ces épouvantables anglois, reviens sur mon petit bateau, sur ma tente et mes rivières, offrirai ex voto pour exaucer ma prière. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Votre rêve de victoire, pour nos vies n'a de respect. Votre rêve, notre cauchemar, nous promet d'autres gibets. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Au nom de la liberté, de pauvres gars innocents, il me fallut trucider, les jetant dans l'océan. Lors de ce combat naval, je compris la vacuité des ordres de l'amiral pour cette guerre sans pitié. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Votre rêve de victoire, pour nos vies n'a de respect. Votre rêve, notre cauchemar, nous promet d'autres gibets. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. De retour dans mon village, je maudis le souverain. Tant de haine en mon bagage contre ces nobles marins. Pour tout cela, nous n'étions que malheureux enrôlés, de la chair à leur canon, pour servir la royauté. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Votre rêve de victoire, pour nos vies n'a de respect. Votre rêve, notre cauchemar, nous promet d'autres gibets. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Quand vint la révolution, j'ai porté notre parole, maudissant la conscription de tous ceux-là qu'on enrôle. Mes propos tombèrent à l'eau, car pour vos nouveaux combats, la mort réclamait son lot de tous ceux qu'on désigne soldats. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Votre rêve de victoire, pour nos vies n'a de respect. Votre rêve, notre cauchemar, nous promet d'autres gibets. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Après des années de guerre pour cette république, j'ai connu bien des enfers, de nouveaux destins tragiques. Quand alors survint l'empire, pour la gloire de la patrie, d'un tyran
qui n'inspire qu'au sacrifice de nos vies. N'avons point besoin de gloire, laissez-nous aller en paix. Votre rêve de